Mɛ jí gbǎví nukpɔ́ngɔ́nu Royal TV Bénin tɔn lɛ́ɛ, nɛ̌ mi ka fɔ́n gbɔn xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe? Ma ɖagbe ya mi a? Un bo kúdó yɛ ɖagbe kpínkpɔ́n. Bé ɖě mi nywɛ́ ɖó ɖɔ nyɔ̌nuzángbe lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá, mǐ nɔ hɛn nǔwiwa mǐtɔn ɖě nyí aziza xó. Mǐ nɔ hɛn wá cicɛ mɛ, bɔ mɛ e nyí aziza hansinɔ, hankpatɔ́ lɛ́ɛ, kaví manahɛnvlɛ́blótɔ́ lɛ́ɛ, mǐ nɔ dɔn sɛkpɔ́ yě bó nɔ yí xó nǔ e nyɔ́ wa sɔ́n nǔ yětɔn bó nɔ zé dó xyá mi, bé mǐ wá dɔn sɛkpɔ́ aziza mǐtɔn ɖokpó, bɔ wú ɔ́ kpó mǐ kpó wɛ ná nɔ nǔwiwa lɔ jí azǎn té tɔn tɔn jí. Bá ce, nɛ̌ mi ka ɖe gbɔn a mi? Un ɖo ganjí nú we. Mi ɖe jogun jogun a? Un ɖo ganjí. Mɛ e xwé mitɔn gbe lɛ́ɛ lo? É bǐ ɖo ganjí. É nyɔ́, mi dó miɖée xyá mɛ ɖě ɖo mǐ kpɔ́n ɖo gbǎví nukpɔ́ngɔ́nu jí lɛ́ɛ. Énɛ́, è nɔ ylɔ́ nyɛ ɖɔ Akoko Christian. Un nyí ɖokpó ɖo aziza lɛ́ɛ mɛ. Aziza nyǐkɔ ce nɔ nyí Tɔfɔjí le styliste. Nyɛ wɛ nyí mɔ̌. Tɔfɔjí le styliste, wú ɔ́ kpó mǐ kpó wɛ ɖo nǔwiwa azǎn té tɔn tɔn jí. Mɛɖaxó Tɔfɔjí. É ná sɔ́ vɔ́ cí ami ɖokpó dó gɔ́ ná mi se ylɔ́ mǐtɔn bó dlɔ́n dó mi. Nɛ̌ mǐ ka ná ɖɔ aziza? Yě zé aziza. Étɛ́ wɛ yě ɖe ɖiɖɔ bó ɖɔ aziza? Énɛ́, mɛ ce Royal TV mɛ lɛ́ɛ mi. Aziza ɖě è nɔ ɖɔ énɛ́, mɛ susu tunwun ǎ. Mɛ aziza, é ɖi ɖě mɛxó lɛ́ɛ nɔ ɖɔ vodún bó nɔ jɛ mɛ jí, bɔ nǔ e jɛ vǐ ɖé jí, nǔ e ma ɖɔ nǔ e gbigbɔ ɖɔ n'i, nǔ e aziza ɖɔ, nǔ e wɛn e zě n'i ma dó ǎ ɔ́, é nɔ vo ǎ. Donc, aziza nǔ wɛ nyí bɔ gbɛtɔ́ bǐ ɖě ko Mawu ko da, bɔ é ko wá hǐnhɔ́n élɔ́ mɛ bó mɔ hwe lě ɔ́, azizadánɔ wɛ nyí. É wɛ zɔ́n bɔ mɛ e nyí nǔɖéwatɔ́ bó nɔ yá wǔ bló nǔ ɖi manahɛnvívlɛ́, hanjiji, nǔnywɛ́ dodó ɖé tɔn, abǐ mɛ e nɔ zé nǔ ɖě mɛ ɖěvo bló, abǐ nǔ ɖě Mawu dá, bó wá dó kpá xyá nǔ ɖěvo tɔn, mɛ lɛ́ɛ wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ aziza. Énɛ́ nyɛ ɔ́, un nyí ɖokpó ɖo aziza ɖě nɔ kpa han, bó nɔ ji, ɖě nɔ ɖɔ kɔ nú, bɔ è nɔ se bó nɔ cyán nǔnywɛ́ ɖ'é mɛ lɛ́ɛ, é wɛ nyɛ nyí. Tɔfɔjí le styliste, mi ka ko bɛ́ azizazɔ́n énɛ́ din, é yi jlɛ̌ nabí mɔ̌? Azizazɔ́n énɛ́ ná dó kú nú gbɛnɔ, ɖó nǔɖé ma tíin bó zɛ Mawu go. Mawu wɛ ná mì, bɔ un ka ná dó gbe nú ba ce tawun. Mi ná mɔ ɖɔ déjà nyǐkɔ mɛ, mɛ e nyí fɔnnu bó se fɔngbe, abǐ mɛ e nyí gunnu bó se gungbe. Tlala mɛ e nyí maxí lɛ́ɛ, yě se ɔ́, yě tunwun nǔ lɛ́ɛ ɖɔ Tɔfɔjí. Énɛ́, un bɛ́ han ji din ɔ́, é sɔ́ hwe ǎ. Sín hwenu ɖě un ɖo azɔ̌ mɛ yi ɔ́ wɛ un ko tɛ́ dó azizaxó lɛ́ɛ go, ɖo hanjiji li jí wɛ un tɛ́ dó go ɖe. Tɔ́ ce ɖɔ: "Á, vǐ e, nǔ e wa kpo ɔ́ ɖíe." Ɖó ɖě un hun nukún ɔ́, nǔ e ko mɔ tɔ́ ce ɖe ɔ́, é sukpɔ́. Tɔ́ ɖě ji mì ɔ́, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Akoko Mathurin. Hansinɔ nyǐkɔ tɔn nɔ nyí Tagbamaɖɔ Gbɛxó. Gbɛxó wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ ɖo to ɔ́ mɛ ɖo Agɔnlin dɔ̌n. Gbɛxó wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ ɖo hwe ɔ́ nu é nɔ tán nɔ tɔn xwé, bó dó hǔn ɖé è nɔ ylɔ́ ɖɔ godé. Gɛn lɛ́ɛ sín hǔn wɛ bɔ é dó, bó ɖo xwe có wá tɔ́ tɔn xwé, tɔ́ tɔn xwé wɛ é lɛ́ kɔ wá, wá dó cɛnkún mɛ, bó jɛ xixo jí, cóbó wá kplɔ́n azɔ̌, bló tailleur zɔ́, bó wá yí permis bló chauffeur, bó wá jɛ Agɔnlin, précisément Kpénekpɔ din bó kanbyɔ́ ɖɔ un ɖo papa tailleur ba wɛ ɔ́, tailleur chauffeur ba wɛ ɔ́, è nǎ xlɛ́ we Gbɛxó, é kú ǎ, é ɖo gbɛ égbé. Énɛ́ mi ná mɔ mɔjɛmɛ tɔ́ mitɔn lɔsú kpá akpá wá nyí hansinɔ, bɔ mi wá zé han sín afɔ. Mi ka ko ɖe hanzɔn lɔ bó ɖe wiwa bó azizazɔ́n wú din. Má ɖɔ yɔkpɔ́vú mitɔn gbɔn wɛ mi ko bɛ́ ɖe. Sín hwenu e azɔ̌ mɛ yi bó ɖo wěxɔmɛ, un bló xɔmɛ ɖo Agɔnlin xwégbó, bó wá bló collège ɖo CEG Zɛnyando. Sixième ɔ́, un dó gbɛ ɖé hwe ɔ́ nu ɖo sixième. Bɔ mǐ hwe ǎ, mǐ su ǎ. Bɔ mǐ ylɔ́ gbɛ ɔ́ ɖɔ La Différence. La Différence. Hwe ɔ́ nu ɔ́, Panthère Noire lɛ́ɛ, Stan tɔn, baba jí ɖaxó, égbé ján lɛ́ɛ. É nyɔ́, é ná cɛ ná we, mɛɖaxó Tɔfɔjí, mi gbɔ ná mǐ ní yi ajɔ̌gbasá. ná cɛ́ ná mi gbawugbawu, mi kúdó yɛ ɖagbe kpínkpɔ́n ɖo Royal TV Bénin. Bé mǐ wú lɛ́ kpódó Tɔ́fɔjí le styliste kpó wú wɛ ɖo nǔwiwa zizaxó azǎn tɛ́ tɔn tɔn jí. Mɛ ná Tɔ́fɔjí. Bɔ hǔn kpa tɛ́ lɛ́ɛ wɛ mi lɛ́ mi ka nɔ xo? Énɛ́, nyɛ ɔ́, nyí polyvalent, un ɖó hǔn kpa tlélé bó nɔ xo gǎn lé ǎ. Ɖó ntɛ́wútu? Nǔ e nyí to ce mɛ tɔn, hwɛndo mɛ lɛ́ɛ wɛ nɔ zé, bó nɔ lílɛ́ adǎn ná. Mi ná mɛ susu ná mɔ ɖɔ nǔxixo ce susu ɔ́ nɔ vlɛ́ baba ɖaxó Tɔhɔn sín gbɛhán. Eye tɛ kpínkpɔ́n mi lě mi o nɔ ɖi Tɔhɔn lɔ ɖó te ma bɔ ya wútu wɛ zɔ́n hǔn. Djeng système wɛ un wlí bo ná titewungbe tɔn bó nɔ xo. Ɖó hwe mǐtɔn nu ɖě mǐ ɖo 95, 96 lɛ́ɛ ɖě mǐ ɖo Zǎnnyá dó bó ɖo mɛ vlɛ́ ɔ́, Panthère Noire lɛ́ɛ, Tɔhɔn Star lɛ́ɛ mǐ nɔ vlɛ́. Mǐdɛɛ ɔ́, mǐ nɔ cyán, mǐ ɖó batterie kwɛ hwɛ̌ nu ǎ. Ye mɛ e tunwun ɔ́ tunwun. Égbé din ɔ́, gbɛ̌ mǐtɔn, gbɛ̌ ce ɖě kpó nyɛ kpó yi azɔ̌ lɛ́ɛ susu. Mɛ lɛ́ɛ ko nyí docteur ɖé, docteur Wɔkúgí énɛ́ lɛ́ɛ, professeur Adéyínká. Donc, nyɛ kpó gbɛ̌ nɔ kpɔ́, mǐ créé hǔn hwɛ̌ nu. Bo kɔ Léon, la différence. Donc mǐ nɔ zé cube gba, cube gba jɔ̌nbó gba ɖě ylɔ́ ɖɔ village ɔ́, jɔ̌nbó gba mǐ nɔ ylɔ́ ɖɔ. Mǐ tɛ nɔ zé jɔ̌nbó gba bó nɔ bló batterie nú mǐ hwɛ̌ nu. Kankégbé távo ɔ́ ní base ɔ́. Bɔ mǐ créé hwɛ̌ nu, bɔ é nyí ɖɔ ɖó mǐ nɔ xo, mǐ nɔ tɔ́n mɛ xo mɛ, mǐ nɔ xo ɖo kɔ́vɛ, bɔ é kɔn, mǐ yi kútɔ́ ɖokpó ɖé hwɛ̌ nu. Cóbɔ nyɛ wá lɛ́ kɔ wá xwé gbe, bó wá dó hǔn ɖěvo, bó wɛ ylɔ́ Tɔ́ba Zoto. Tɔ́ba Zoto ɔ́ go wɛ un tɛ́ dó, bɔ papa ce ɖɔ vǐ e a gbɛ̌ dó han xo go ɔ́, a nǎ sixú kplɔ́n wěma ɖě un zɔ́n we ɔ́ ǎ. É ɖo obligé, gannú gannú wɛ è ɖe mì sín Agɔnlin, bó zé mì Xɔgbónu. Mais un regretté ǎ. Mi ní mɔ tɛn bó jó nǔ xixo ɔ́ dó fán wě bó kplɔ́n. Kplɔ́n, bɔ è ɖe mì sín Xɔgbónu. Un jɛ Xɔgbónu, un wá fí tlóló ɔ́, un tɛ́ dó mɛ fofó ce lɛ́ɛ go, Écosse lɛ́ɛ go, bɔ gǎn ce ɖě gɔ́n un ɖe hwɛ̌ nu ɔ́, éyɛ́ ɖɔ tɔ́ towe gbɛ́ ɖɔ aklúnɔ xo nǔ wá sí afɛ ɖɔ han xo ǎ. Un ɖo obligé bó xo nǔ kplá bó kpé. Tɔ́ mitɔn gbɛ́ ɖo gbɛ a? Akɔkɔ Mathurin gbɛxó, é ɖo gbɛ gbangban égbé. Bɔ nɛ̌ lɛ́ ka wá mɔ mi ɖo han mɛ égbé din bɔ mi ɖo han ji, xomɛhun tɛ́ é nɔ nyí nɛ́? É nɔ víví n'i égbé, é nɔ víví n'i titewungbe tɔn parce que é zé mì dó nǔɖé kɔn. Bɔ nǔ ɖě kɔn é zé mì dó ɔ́, un kpé nukún go bó bló fó. Un yi azɔ̌ mɛ jɛ niveau ɖě ɖɔ dó ɔ́, j'ai fait la technique. Bɔ un bló fó bó wá tɛ́ dó technique go. Ɖě un jɛ ɖě sí bɔ akló ɖɔ ami nú mì ɔ́, un ɖɔ nǔ ɖě sɛ́ cí dá bɔ un gbé jó mì ná bló. É wɛ un lɛ́ kɔ wá ɖo 2002. 2002 wɛ un lɛ́ kɔ wá bó bló single énɛ́ ɖɔ hwɛ̌ nu. É nyí mɛ lɛ́ ya bló single ce nukɔntɔn ɖo hwɛ̌ nu. Single énɛ́ ɔ́, mɛ susu tunwun dín ǎ. Bɔ mǐ tɛ́ d'é go. Ná gbɔ fí alɔ kó má dó gbe nú aziza ɖé Jídɔs. Hwɛ̌ nu ɔ́, é ɖésú cícɛ wá, bó sɛkpɔ́ mì bɔ mɛɖé ná ɖɔ xó ɖé ɖɔ nú mì nǔgbó tɔn nu ɔ́, é ná ɖe kún ná ɖɔ á, fofó bló single ɖé ká bɛ kpé atɔ́ɔ́n ayizɛ́n bɛ. É zé bó déclaré. Han tɛ́ wɛ nyí han ɖě mi bló single tɔn lɔ? Han sín, ɖó single ɖě un bló ɔ́, ayizɛ́n wɛ. Gǎn single ɖokpó wɛ nɔ nyí. Jídɔs wɛ ɖɔ mì ɖɔ fofó, han ɖé a ɖó énɛ́ ɔ́, gbɔ zé bó déclaré. É ná nyí album ná we. Bɔ nǔgbó ɔ́, hwɛ̌ ɔ́ nu ɔ́, bon, j'étais bien dedans, mais ma tɛ́ d'é go dín ɖó, un gbɛ́ bó ɖo xɛsi ɖi, un ko jɛ ɖé sí, bó da asi. Ẹ gbɛ́ ɖo ògbé, xógbe ɖé papa ɖɔ, gbɛ́ ɖo xɛsi dó nú mì, bɔ un ɖo obligé, bó zé gbɔn nǔglɔ́ bó yi bǐbí dlá bó yi déclaré. Album énɛ́ ɔ́, hwɛ̌ ɔ́ nu tɔn wɛ bɔ jusque là, è gbɛ́ nɔ ɖɔ single, mais c'est ɖɔ single tɔn wɛ. Ɖó a se gbe amlɔ kpɛkpɛ pɛpɛpɛ, mais xɛsi. Mi yi han lɔ jí kpɛɖé, mi akpɔn han ɖé mi dó wa nɔ. Tagba ma ɖɔ gbɛ xwé lo, ɖagbe bó nɔ bú nɛ́. Papa tagba ma ɖɔ gbɛ xó, ɖagbe bó nɔ bú, ɖagbe a zé aɖǐví towe bó bló ná, má ná bú kpɔ́n. Tagba ma ɖɔ gbɛ xó, han gbe nyí towe wɛ ná zé ylɔ́ we ná. Énɛ́, han sín nǔ énɛ́ dó album sugbɔ wɛ un baptisé bɛ. Un mɔ ɖɔ han lɔ papa lɔ jí. Wɛ yi han lɔ kpá lɔ kpá. Ɖɔ mɔ ní sɔn dɛdɛ ɖo xwé tɔn mɛ. Bɔ káká jɛ din agbanxwɛ nabí mɔ̌ wɛ mi ko ɖe tɔ́n? Agbanxwɛ ɛnɛ gɔ́ nɛ́ ɖe tɔ́n nɛ́, mi ná mɔ ɖɔ audio awe ɖo fínɛ́. Audio atɔn, audio atɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖokpó ɖo bɔ nyí duo. Énɛ́ ɔ́, année 94 wɛ duo nɔ tɔ́n, hwɛ̌ ɔ́ nu, bon, azɔ̌ ma ná gbɔn dín, bɔ mǐ tɛ́ han go ɔ́, mǐ ná yi fí ɖě otɔ́ kpó nɔ kpó jló mǐ ní yi ɔ́ ǎ. Bɔ mǐ tɛ́ dó énɛ́ gɔ́ ɖɔ nyɔ́. Nǔ ɔ́ ka jló mì ɖo azǎn mɛ nú mì. Nú ná ɖɔ nú mi ɔ́, j'ai moins 200 morceaux. Bǐ bɔ un ko bló pause dɔn bí asi mi fínɛ́. Donc nú ɖo lancement ná cyán, nɔ cyán mɔ bɛ dó gbɔjɛ́ tɔn jí wɛ. Bon, nǔgbó ɔ́, un ylɔ́ Pepino. Bon, Aziza tomɛ ɔ́, mǐ nɔ sukpɔ́ dín. Bon, mǐ ɖo kpɔ́, bɔ 94 énɛ́ ɔ́, mǐ hun to ɔ́ ɖo kpɔ́. É nɔ flín hwɛ ɔ́ nú é ɖi ɖɔ xósú wɛ bló animation énɛ́ ɔ́. Bɔ mǐ ɖe agbaxwá énɛ́ ɔ́ tɔn, bɔ sɔ́ énɛ́ jí ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ han ɖokpó ɖokpó 10 wɛ ɖ'é jí. Bɔ è nɔ ylɔ́ ɖɔ album è nɔ ɖɔ Yě ma nyí sɛ́ ce. Ɖó nǔ ɖé jɔ káká fínɛ́ mǐ si ɖɔ bǐ ǎ. Yě ma nyí sɛ́ ce, bɔ mǐ bló audio énɛ́ ɔ́ bɔ é nɔ tɔ́n. Cóbɔ mǐ wá artiste lɛ́ɛ, mǐ nɔ nɔ kpɔ́ ǎ, ɖɔ mǐ nɔ nɔ kpɔ́. Mǐ nɔ nɔ kpɔ́. Mǐ wá dɛ nǔ kpɛɖé d'é nu ɔ́, ényí nǎ tɛ́ dó jí ɔ́ kɛ́ɖɛ́ go ɔ́, mǐ ná ɖɔ Atɔ́fɔ jí ɔ́, Pepino sín hangbe li wɛ, yi wɛ é ɖe bó ɖo han sɛ́ gɔ́ jlá. É wɛ ɖɔ nukɔntɔn ɔ́, nyɛ ɖésú wɛ bló. Awegɔ́ mǐ nɔ kpɔ́ bló. Atɔngɔ́ nyɛ ɖésú wɛ bló. Nyɛ ɖokpónɔ tɔn wɛ. Énɛ́ ɔ́ ylɔ́ ɖɔ gbɛxó. Nǔ e tu xó han ce lɛ́ɛ bǐ mi ná mɔ ɖɔ ké nɔ ɖɔ xó dó gbɛ jí. É nyí nǔtí wútu wɛ ǎ. Gbɛ ɔ́ mɛ ɖě mǐ ɖe ɔ́, mǐ ɖésú wɛ bló ǎ, Mawu wɛ dá bǐ bó zé bǐ tɛ́ dó mì kpɔ́n. A fɔ́n a mɔ hwenu ɖo gbɛ mɛ wɛ. É bló ɖɔ zín ma gbɛxó, mɛɖé ma sɔgán nɔ éɖée mɛ bó ɖɔ ɖɔ mɔ mì kpacɛ ná gbɛ. Adavo Mawu kɛ́ɖɛ́ wɛ sɔgán ɖɔ dɔn han mitɔn lɛ́ɛ bǐ é nɔ ná kplɔ́n mɛ ɖó nǔ e jijɔ ayihɔn jí, nǔ e jijɔ kpo alɔnu alɔnu mɔ énɛ́ jí wɛ é nɔ ná kplɔ́n ɖó. Tɔ́fɔ jí, ní ɖɔ mǐ ka zé han tomɛ ɖě té ɖo Benɛ́ to mǐtɔn mɛ, han tomɛ to ganjí to Benɛ́ to mǐtɔn mɛ. Ná blɛ́ mi ǎ mɛ, ɖo mǐ wa Aziza lɛ́ɛ mɛ ɔ́, han tomɛ ɖo ganjí, ná blɛ́ mi ǎ. Amɔ̌ alɔgɔ́númɛtɔ́ mǐ ma ɖó ɖo Benɛ́. Bɔ égbé din togán mǐtɔn yɔ̌yɔ́ ɖě wá élɔ́ ɔ́, é tɛ́ d'é go kpɛɖé, é ko su ɖěbǔ ǎ. Ná blɛ́ mi ǎ, un ɖɔ mi ǎ ɖɔ 100% mɛ ɔ́, togán ɖo 25% wá, é nɔ ná nǔ togán wɛ ǎ. 25% é bló ɖɔ mɛ ma bló nǔɖé kpékpé. Mɛ éyɛ́ kpɔ́n te bó fɔ́n sín jí, bó wá káká 25%, ɖɔ togán ɖě wá ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ko wá kpɛɖé mɔ̌ wɛ ɔ́, éyɛ́ tɔn din ɔ́ mɔ ɖɔ ná byɔ́ nukɔn yi. Nú é zɔ́n bɔ nú Aziza tomɛ ɔ́, mǐ wa Aziza lɛ́ɛ, mǐ ɖó jlǒ bó ná wa nǔ. Ná blɛ́ mi ǎ, mǐ ɖó jlǒ bó ná wa nǔ. Amɔ̌, nǔ ɖě wa mǐ ɖe ɔ́, nǔ ɖěbǔ ɔ́, ɖo Aziza xomɛ ɔ́, kwɛ́ wɛ. A nǎ kpa han ɔ́, kwɛ́ wɛ. A nǎ yi studio ɔ́, kwɛ́ wɛ. A nǎ bló ɔ́, kwɛ́ wɛ. Énɛ́ bǐ xwíí ɔ́, alɔgɔ́ axɔ́lú tɔn hwe dó mǐ. É zɔ́n bɔ mǐ ɖó blɔ̌ énɛ́ ɔ́, blɔ̌ énɛ́ ɔ́ zɔ́n bɔ éeǒ, é vɛ́ wǔ nú Aziza mǐtɔn lɛ́ɛ, mɛ bǐ Aziza lɛ́ɛ ná dó yi nukɔn ɖo fínɛ́ vɛ́ wǔ nú mǐ. Mɛ̌ mǐ ka ɖe go? Mɛ ná Tɔ́fɔ jí, un ka mɔ ɖɔ awǔvɛ́ ɖé ma nyí mǐ lɛ́ɛ tɔn ɖó fí ɖé mi ɖó han bla 200 ɖo studio bɔ ɖě jló mi wɛ mi nɔ yi sɔ́ mɛ ɖě mɔ ɖɔ mi lɛ́ɛ mi mɔ alɔgɔ́ lɔ bɔ un lɔ tó yi nɛ́ ma. Énɛ́, nǔjlómɛ ɔ́ nǔ vovo wɛ. Bɔ Aziza tomɛ ɔ́, a kpɔ́n ganjí ɔ́, mǐ wa Aziza lɛ́ɛ bǐ afɔ mǐ nɔ zɔn. Aziza ɖě zé han kɛ́ɖɛ́ dó nukɔn ná dó tɛ́ ɖɔ han go ɔ́, ɖɔ han kɛ́ɖɛ́ mì ná bló ɔ́, éyɛ́ ɔ́, é ná kpo ɖ'é wú. Ní mɔ xó mitɔn mɛ ní bló ɖɔ Aziza ɖě ɖɔ Aziza ma gán ɖɔ han kɛ́ɖɛ́ wɛ mì. Éeǒ, é ná Aziza ɖɔ han kɛ́ɖɛ́. Ná yí azɔn ɖěbǔ dó gɔ́ ná. Bó dó gɔ́ ná parce que mɛ susu mɛ. Exemple, Sweet Glory. Il m'a toujours dit que lui n'a rien. Mi ko ɖó nǔ ɖě gɔ́ ná Aziza ɖɔ Aziza kwɛ́ ɖó émí ɖe, Aziza kwɛ́ wa nǔ bǐ nú émí. Je suis d'accord. Yí gbe ní ganjí. Amɔ̌ é su ǎ. Ná blɛ́ mi ǎ, nú è zé 100 ɔ́, a nǎ ma we ǎ gbɛ́ nú mì. Je vous dis, 2% ɖ'é mɛ ǎ, bó nyí Aziza kɛ́ɖɛ́. Amɔ̌ ɖɔ ké é gbɛ́ bǐ xwíí ɔ́, afɔ wɛ é ná zɔn. Awǔvɛ́ ɖ'é mɛ. Awǔvɛ́ nyɛ tɔn nyɛ ɔ́, jlǒmɛnu wɛ nyí mì titewungbe bɔ Aziza ɔ́ han nɔ wá nú mì. Ɖi lě e mi jǎ lé, nǔɖé nɔ jló mɛ ɖó go ǎ. Mɔ̌ wɛ Aziza ma titi gbɔn. Donc é ka wa ɔ́, nɔ déverser, nú ma wo déverser mɔ̌ nɔ vo sín gbɔn mɛ. Tɔ́fɔ jí, mǐ mɔ ɖɔ mɔ ɖe nǔsísɔ́ mitɔn lɛ́ɛ mɛ, ɖa wɛ mi blá ɖó ta. Mǐ ka nɔ se ɖɔ mɔ gbɛtɔ́ ɖě nyí súnsi ɖa ma nyí nǔ énɛ́ tɔn. Aziza mitɔn wɛ nɔ zé mi bɔ mi dó nɔ yi wa mɔ̌ kɔlɛ bló. Ná ɖɔ mi ɖɔ que acɛ nú we, fí e nɔ ya gbɔn nú mi ɔ́ víví mi dín ɖó mi ma gbɔ wɛ ce ɛnɛtɔ́, vidéo ce ɛnɛtɔ́ ɖě un lancé wá yi ɖo xwe atɔn ɖíe jlɔ́ xwe ɛnɛ mɛ din ɔ́. Mi kpɔ́n agbaxwɛ énɛ́ jí ɔ́, mi ná mɔ han ɖé bɔ é ɖɔ Rasta. Mi se ɖɔ Rasta nɔ vun ɖa wɛ a? Rasta nɔ vun ɖa wɛ a? É vun ɖa mɔ̌ jɛ́n nɔ cí énɛ́. Oui, Rasta nɔ vun ɖa, é tɛ vun ɖa go ɖěbǔ ɔ́, a mɔ ɖa ɔ́, hanya hanya mɔ̌ jɛ́n ta nɔ. Nǔníná wɛ. Ɖɔ Rasta wɛ nyí mi lɛ́ɛ nɛ́ ɖɔ 100%. Nǔníná wɛ. Bɔ é ka ɖo dandan mɛ bɔ Aziza ɖó ná bló énɛ́ hwɛ̌ kpódó nyí Aziza. Aziza ɔ́, lě e nɔ xo dlɔ̌ ɖokpó ɖokpó mǐtɔn gbɔn ɔ́ wɛ. É wɛ zɔ́n président mi ɖo début ɖɔ Aziza ɔ́, mɛ e kpɛn kpánuklɔ́tɔ́ ɖe xwé gbe ɔ́, nú Aziza jɛ jí, un ɖi ɖɔ ma ka klɔ́ kpá nɔ hwin. Fí ɖě é zé gbɔn nɛ́. Ényí mɛ mi mɔ bɔ é nyí rasta bó nyí aziza ɔ́, é nyí dandan. Nǔ ɖé gbɛ nɛ́ bɔ nǔ énɛ́ sixú hɛn, bɔ mi ná mɔ ɛ zán wɛ mɔ̌. É ná nyí rasta fɛ bó ná kpa ɖa aziza bó ná mɔ ɖa ɖokpó ta n'i ǎ. Donc nǔ ɖé gbɛ nɛ́ ɔ́, nǔ ɖé tíin bɔ nú Mawu ná we ɔ́, a ɖo bli, ní a ma bló ǎ vɔ ǎ. Nú un ɖe ɖa sín ta fí par exemple, ma ɖe nú mɛ ɖé fí bó sixú mi ɖo te. Nǔ ní ná we. Acɛ ɖé d'é mɛ nɛ́ ma. Mawu ná mi bɔ énɛ́ ɔ́, é sì jó dó wǎ, é nǔɖé bɔ é wɛ hɛn go bɔ wú mɛ ɖe. Mɛ e jǐ jló jɔ bó ɖe ɖa xlá ɖo ta lɛ́ɛ nǔvo wɛ. Nǔvo wɛ, mɛ jló. Amɔ̌ nǔníná wɛ nyí mi lɛ́ɛ tɔn bɔ énɛ́ acɛ ɖé d'é mɛ bɔ mi nɔ mɔ. Wɛ nɔ zán, wɛ nɔ zán. Din wɛ un wá mɔ jɛ mɛ ma. Énɛ́ lě e ɖe gbɔn fínɛ́ nɛ́, mi ná mɔ ɖɔ hwenu Blanc Soin énɛ́ ɔ́, Blanc Soin ɖo Cinéma King hwenu, è ka ɖɔ Cinéma King ɔ́, é kún nɔ gɔ́ o. Exemple ná mi. É ɖɔ Cinéma King kún nɔ gɔ́ o. Mais gbɛyɔ́gbɛ́ ɔ́ un ɖi ɖɔ a gbɔn gbɛ̌ta ɖé mɛ bó wá gbɛyɔ́gbe. Bɔ sɔ́ mɔ nú jɛ xɔ ɔ́ mɛ ɔ́, énɛ́. Album par exemple 14 morceaux ɖ'é jí. 14 morceaux. Album énɛ́ wɛ ylɔ́ Taka ní kpé we. Taka ní kpé we. É ná cɛ ná we, mɛjí lɛ́ɛ mi gbɔ ná mǐ ní kpɔ́n yɛ ɖagbe Tɔ́fɔjí tɔn é. Sa Majesté Atchefon de Bakon. Ça, c'est la voix de ton enfant. Tɔ́fɔjí de Porto-Novo, le styliste. Écoute ça. Amanyɔɖu, Kadodu. Djeke danse. Maître Salou Tidjani. Écoute ça. Studio Patrimoine Musique. Le bien mal acquis ne profite jamais. Oh, é ɖo xlɛ́ mɛ ɖíe. Aziza Tɔ́fɔjí ná sí ɖó tó mɛ ná mi. Oho, oho, hwenu tɔn wɛ. Oho, mo kɛ tó a ɖó tó. Sɛ́xwi mɛtɔn mɛtɔn wɛ. É nyɔ́, mɛjí lɛ́ɛ, é ná cɛ ná mi gbawugbawu, mi kúdó yɛ ɖagbe kpínkpɔ́n ɖo Royal TV Bénin. Mɛ ná wó Tɔ́fɔjí. Hangbe lɔ mǐ mɔ ɖɔ ɖɔ zí ma taka ɖó ná kpé gbɛtɔ́ nǔgbó. Ɖó nɛ́ a ɖe gbɛ ɔ́ mɛ bɔ taka ma kpé we ǎ, a ma sɔgan nyí ɖě we. Nɛ̌ a ka nɔ mɔ aziza lɔ lɛ́ɛ gbɔn bɔ han towe lɔ lɛ́ɛ ka nɔ ɖó xúxlɔ́n mɔ̌? Gbɛɖɔn sín xúxlɔ́n wɛ. Ɖó aziza ɔ́, nǔníná Mawu tɔn wɛ. Gbehan ɖé ɖo kɔ ná bɔ nɔ dó ji han ná, é nyí jlǒ ce wɛ fɔ́n bó zé gbehan ná dó kɔ nú mì ǎ. Mawu wɛ ná bɔ nú un gbɛ zé ali ɔ́, ɖě un ja fí din, yɔ̌yɔ́ ɖěvo ko lɛ́ wá, bó ná gɔ́ nú ɖě fínɛ́ lɛ́ɛ. Ɖó un ɖó ná hɛn kɛkɛ́ bó gbɔn ali ogbó jí ǎ. Ali ogbó gbɔn fí mi gbɔn fɔ́n mɛ. Nú a yi zé kɛkɛ́ bó jɛ, bónú un zé kɛkɛ́ bó jɛ ali gbó jí, forcé forcé aziza ɖó ná wá. É nɔ mɔ mi wlí ján wɛ. Donc é nyí ɖě bɔ mi kpɔ́n aziza mitɔn mɛ nɛ́ ɖɔ mi ɖo yiyi ɖo kɛkɛ́ jí ɖo ali ogbó jí, ali ogbó jí, é ní ali ɖaxó. Ali ɖé a gbɔn a jɛ kɔ́ ɖěvo mɛ. Nú jɛ jí un ɖɔ mɔ aziza wlí jɛ nɔ si ɔ́ nú bɔ nɔ nú. Owa tɛ́ ka wɛ nyí aziza dɔn bɔ é sɔgan zán bɔ é ná nyí nǔɖé bɔ gbɛtɔ́ ɖě ɖi lǎ ná ɖɔ aziza nǔgbó wɛ nyí mɛ e? É ɖɛ wa ɖé he aziza ɖó ná zán wɛ nyɛ tɛ. Nú aziza ɖěbǔ, mɛ e jí aziza ɖe ɖěbǔ jɛ fí ɖé, é ɖó ná nyí kpɔ́ndéwú ɖaxó ɖokpó. Kpɔ́n ná. É ɖó ná nyí kpɔ́ndéwú, nú a nyí aziza, bɔ a gbɔn fí ɖé, bɔ è ɖɔ mɛ̌ ka nɛ́ nyɔ́ nú we ǎ. Aziza ɖɔ mɛ̌ ka nɛ́ ǎ. Aziza ɖɔ mɛ lě ɖíe. Mɔ̌ wɛ aziza nɔ nyɔ́ nɛ́. Ɖo xó ɖiɖɔ towe mɛ, a nyí aziza bó já ji han, bɔ è sì tá sí dúdú bó xo xwégbe nú vǐ kpɛví ǎ. Mi jalě, aziza nɛ́ ǎ. Mɛ nyí aziza wa ta ní ǎ, aziza ɖé mɛ. Mɛ aziza wa ta ní có bló han énɛ́ ɔ́ ǎ. Lɔ nǔ e a ná ɖɔ zɔn nú towe mɛ bǐ, nú towe bǐ ɔ́, ná nyí nǔɖé bɔ é ná ná kpɔ́ndéwú. É ɖó ná kpɔ́n dó gbɛtɔ́. É ɖó ná kpɔ́n dó gbɛtɔ́. Mi ná mɔ ɖɔ étɛ́ mi ná zé gbɛ fí bɔ è nǎ ɖe hansinɔ kpo. Nǔwiwa ɖěbǔ è ji vǐ ɔ́, mi ná se hangbe. Gbɛtɔ́ kú ɔ́, mi ná se hangbe. È nǎ wa nǔ ɖěbǔ ɔ́, mi ná se hangbe. Togán ja fí ɖé, mi ná se hangbe. Donc fí ɖé hangbe ɖe ɔ́, Hangbe énɛ́ ɖó hangbe ɖé ná kplɔ́n nǔ fí ɖé agun ɖe ɔ́, han towe ɖó ná kplɔ́n nǔ gbɛtɔ́, han dódó. Parce que mi se han lɛ́ɛ bǐ mɛ ná ɖɔ nǔ ɖě xa gbɛzán ce, nǔ ɖě xa gbɛzán nɔzo ce tɔn wú wɛ è nɔ zé bó nɔ jí dó han mɛ. É jɔ fí bɔ è ko ɖɔ ɖo xwe ɖé lɛ́ɛ mɛ, bɔ è ɖɔ que bon, mǐ ná, è ɖɔ Tɔ́ Fɔjí ko kú. É kú ǎ, Tɔ́ Fɔjí le style signé le soir. Gbe ɔ́ réunion wɛ un ɖe ɖo Ayini, bɔ winnyá wá. Alléluia, bɔ un ɖo xɔ gblo gbɛtɔ́ mɛ, ma ya ɖɔ xó ɖěvo. Gbe ɔ́ bó ɖe jɛ xwé gbe ɔ́, un gosín fínɛ́ tó jɛ xwé gbe ɔ́, han yɔ̌yɔ́ ɖé wá jí mì. È ma lin ɖɔ nyɛ ná fɔ́n nɛ́, Mawu ko fɔ́n mì bɔ nyɛ fɔ́n. Yě ko lin ɖɔ nyɛ ná fɔ́n ó, sɛgbó ko fɔ́n mì he. Afɔ ce jɛ kɔ mì ɔ́, nyɛ ma ɖó kɛntɔ́. Nǔgbó ka ma mɛ ɖé kpékpé ma ka tíin bó ná fɔ́n bó ná ɖɔ zun ma xú hlɔ́n émí dɔn énɛ́. Mawu wɛ ná gɔ́ alɔ ná we bɔ a nǎ mɔ tɛn bó fɔ́n bó ná mɔ ɖěwe mɛ ma. Tɔ́ Fɔjí, mǐ ɖe vivɔnu wá ná nǔwiwa mǐtɔn azǎn tɛ́ tɔn tɔn. Étɛ́ wɛ nyí wiwa ɖě mi ɖó xlán nukɔn bó ɖo linlɛn ná bló? Énɛ́ ná gbɔn Royal TV Bénin sín nǔwiwa élɔ́ jí, bó dó gbe ná fan club ce lɛ́ɛ bǐ kpátákpátá. Mɛ e ko nyí fan club aziza ɖě kpékpé tɔn ɖo gbɛ élɔ́ mɛ, gbɔn fí bó dó gbe hán yě, bó dó gbe nú yě ɖó è ní tunwun ɖɔ chaque année, chaque album est nyɛ. Bɔ mɔ̌ wɛ ka nyí nú aziza lɛ́ɛ bǐ, manque de moyens wɛ zɔ́n bɔ aziza mǐtɔn lɛ́ɛ, yě ma tín tɔn. Hǔn nú mɛ ɖé ɖó alɔgɔ́ ɖé bó ná gɔ́ nú aziza ɖé, ní wlí bo ní bo gɔ́ nɛ́. É ní ma gɔ́ nɛ́ ɖó retour ɔ́ jí bló. É ní gɔ́ nɛ́ ɖo Mawu sín alɔ tɛn bó kpɔ́n ɖɔ nǔnywɛ́ ɖě aziza énɛ́ ná ɖe tɔ́n ná to, mɛ ɖé ná yi bó zán ɖ'é mɛ. Un ɖó han ɖé ɖo album ce ɖé jí bɔ è ylɔ́ ɖɔ Seko. É gbɔ kɛ ná asú kpó asi kpó. Télé wɛ è mɔ han xo ɖe, wɛ tɛ bɛ è mɔ ɖe. Káká bó yi dɔ̌n bó yí numéro ce bó ylɔ́ mì, bó xɔ CD énɛ́ ɔ́. Kwɛ́ ɖě xɔ yi ɔ́, nǎ gbɔn fí bó ná dó gbe nú gbɛvɔ́nɔ Eflɛ́mu ɖó wɔ wɛ adǎn gbo. É ka tunwun ɖɔ mɛ e vɛ́ mì tɔn mɛ ɔ́, aziza lɔ ǎ. Mɛ ɖé ka wá, é yi bó yí numéro bó ylɔ́ bó wá xwé gbe ɔ́, akpɔ́ kpé. Nǔgbó ɔ́, é zé mì su. Mɔ̌ wɛ nyí ɖo ɖokpó ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ sín. Bɔ han ɖó ná lɛ gbɛtɔ́, gbɛtɔ́ ná ɖe gbɛ, han ná ɖe mɛ zɔn souci mɛ, é ná gɔ gbɛtɔ́ wá ali ɖagbe jí. É ná cɛ ná mi, be nɛ́ ɖɔ è ɖó hudó mitɔn bó ná ylɔ́ mɛ, ylɔ́ kan ɖ'é jí wɛ sɔgan ylɔ́ mi gbɔn. Énɛ́ nu mɔ Tɔ́ Fɔjí le style ɖo 97 47 90 62. Nyí ɖokpó ɖo aziza lɛ́ɛ mɛ bó ɖo Xɔgbónu to ɔ́ mɛ. É ná cɛ ná we bɔ awo mɛ jí lɛ́ɛ, be vivɔnu wɛ mǐ ɖo wǐwá ná nǔwiwa mǐtɔn lɛ́ɛ, be xógbe Tɔ́ Fɔjí tɔn ɖě ɖó ta ná wɛ nyí ɖɔ a tunwun nǔ wa ná aziza hǔn, ma lɛ́ kɔ kpɔ́n gǒdó ɖɔ ɖɔ sín ma aziza lɔ ná wa ná émí bló. Ogbɛ aziza lɔ lɔsú kpakpa. Nǔ e nyí aziza lɔ lɔsú kpakpa wú wɛ sɔgan sú axɔ étɔn we. Be yɛkɛn nɛ́ mɛ mǐ ná gbɔn bó ná ɖɔ nǔ dó Reine Kadiri ná nǔ e fɔ́n bó ɖo wiwa ná aziza lɛ́ɛ. Ɖe azǎn kpókpó jí kpó ɖɔ gbǎví nukɔngɔ́ Royal TV Bénin tɔn nǔ e fɔ́n bó ɖo wiwa ná yě, mǐ ɖo nǔ e dɔn ɖɔ dó yě. Ɖɔ zín ma yě ní kú cɛ́, ojǎn ɖě jí yě ɖe ɛ, é ná sɔ́ vɔ́ zé yě dó aga hú gǎn mɔ̌. Be mɛ jlɛ́ té tɔn vivɔnu ján wɛ mǐ ɖo wǐwá ná bɔ nɛ́ mi ná nɔ lǎ bó ná ylɔ́ mǐ ján wɛ, alǒkan ɖě ɖe gbigbɔn dó ná mɛ ylɔ́ nú dó e jí wɛ a ná ylɔ́ mǐ gbɔn. Kaví nɛ́ ɖɔ a nɔ togódo fí ɖé bó ná ɖɔ xó xlán mǐ tlɔlɔ lé. WhatsApp ɖě jí, numéro WhatsApp ɖě jí a sɔgan ɖɔ xó xá mǐ gbɔn wɛ nyí 97 56 95 43. Alɔ ɖe alɔ mɛ, be mǐ ná ɖɔ xó xá we bɔ é ná jɛ hǔn gbe bó ná jɛ hǔn gán gbe. Tɔ́ Fɔjí lǒ.